Konsellu Imprensa Timor-Leste koopera ho Ministériu Públiku hodi fahe matéria kona-ba limita asesu informasaun jornalístika nian iha prosesu penál, inklui kazu krime sira. Liuhusi atividade Fórum Editoriál ne'ebé realiza iha salaun Konsellu Imprensa, kinta-feira loron 14 fulan Marsu ne'e, iha Kintal Boot, Dili. Diretór Ezekutivu Konsellu Imprensa, António Dias, esplika, objetivu husi Fórum Editoriál ida-ne'e mak atu promove alargamentu jornalista sira-nia hanoin liuhusi aspetu legál, ne'ebé mak Konsellu Imprensa koopera ona ho Ministériu Públiku. Atividade ida Fórum Editoriál ne'e atu hadi'a hamutuk, atu loke, ita bolu dehan alargamentu de orizonte. Memperluas ita-nia wawasan iha aspetu baibain. Ohin ita ko'alia kona-ba aspetu legál. Ne'e oportunidade ida oportunu ba ita hotu, i ida-ne'e hanesan inísiu husi kooperasaun ne'ebé lakleur Konsellu Imprensa sei estabelese ho Ministériu Públiku. Aprosimasaun ita halo tiha ona, i atividade ne'e, embora seidauk formál, maibé informalmente halo parte ona kooperasaun ne'ebé Konsellu Imprensa estabelese ho Ministériu Públiku. Prezidente Konsellu Imprensa Otélio Ote hateten, Konsellu Imprensa iha ninia kompeténsia atu ajuda no eleva kapasidade téknika profisionál no intelektuál jornalista sira-nian ne'ebé durante ne'e públiku kritika. Kompeténsia atu ajuda eleva kapasidade téknika, profisionál no intelektuál husi jornalista sira no editór sira. Nesse momento, editór teve tiha ona, tinan barak tiha ona, ema kritika média, desde ke dezenvolvimentu la'o maka'as, neste pontu sira temi lori ita média online barak, jornál barak, na TV, mós kuaze lima tiha ona, kuandu kompara ho tempu Indonézia, ho tempu inísiu ita restaurasaun independénsia. Jornalista mós agora barak loos, kuaze ema 100 resin, mak simu ona karteira estájiu profisionál, ho karteira profisionál, sira balu iha hela prosesu. Espera tinan ida-ne'e aumenta tan númeru, ya. Ida-ne'e importante tebes tanba hanesan ita hatene se jornalista ida lakleur ditadu husi karteira profisionál, ema bele dúvida ba ita-nia atividade jornalístika loroloron. Tanba ne'e mak, saida mak ita halo husi programa ida-ne'e, ita-boot sira tenke konsentra. Ya, desde ke ita-boot sira karik la'ós lisensiadu husi Fakuldade Direitu, maibé momentu sira-ne'e, momentu sira, o diretór deve oportunu atu ita bele eleva ita-nia kapasidade. Jornalista nunka para atu aprende. Enkuantu reprezentante Ministériu Públiku, Prokuradór Adérito Tilman hateten, ema hotu iha liberdade atu halo espresaun, no iha direitu atu asesu ba informasaun sein limita. Maibé bainhira kazu ruma ne'ebé tama ona iha prosesu investigasaun, jornalista sira tenke limita ona liberdade atu divulga informasaun, tanba ne'e iha relasaun ho segredu justisa. Bainhira ita ko'alia kona-ba kazu sira ne'ebé tama ona iha Ministériu Públiku iha faze investigasaun, ita-nia liberdade ne'e limite ona. Ne'e ka? Ita-nia liberdade limite. Tanba saida mak liberdade ne'e limite, bainhira iha kazu ruma ne'ebé, por ezemplu, jornalista hatene dehan instituisaun ida akontese kazu korrupsaun. Nia fó sai, i prokuradór sira haree jornál kona-ba denúnsia ruma, ita bele loke investigasaun. Ne'e ka? Loke investigasaun ba informasaun ne'ebé ema hato'o ne'e, dehan instituisaun ida-ne'e iha korrupsaun. Tanba jornalista la'ós fó de'it informasaun, iha jornalista balu mós nia natureza investigativu. Ne'e ka? Uluk ha'u sei hakarak iha jornalista ida ne'ebé nia hatene instituisaun ida iha mosu kazu korrupsaun, nia fornese informasaun ba ami. Ami loke investigasaun, to'o ikus ema ne'e hetan kondenasaun. Maibé bainhira nia fó ona informasaun mai ami, prosesu investigasaun la'o ona, nia labele publika ona. Ne'e ka? Nia labele publika sai ona. Tanba ne'e, tama ona iha buat ida segredu. Segredu justisa. Nune'e liuhusi kooperasaun ho Konsellu Imprensa, liuhusi Fórum Editoriál ne'e, bele partilla informasaun kona-ba prosedimentu legál, termus jurídiku, inklui limitasaun hirak ne'ebé jornalista sira labele ultrapasa. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.